Saluton carai, mi volas diri al vi hodiaŭ che mi pensis pri la medito serio kaj gia signifo, kaj fakte mi ekkomprenas ke gi utilas vere al mia pripenso pri la necessa e cae opportuna exangioi en mia instru stilo, pro la covime poco. Cae do mi alcutimigias pli cae pli al trovi mian voion por proponi en havon tra la reto per videoi. Kai la lastatempa prelego pri Esperanto kai kin arto estis bona confirmo pri tio, char mi ricevis bela in commento in kai rimarco in kai reagoin. Cae domi estas contenta pro tio. Cae mi core dankas vin. Bone. Iam tempe sta. Restu cun ni. Cun meditu cun ni. Dankon. Saluton. Cae bon venon a nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi cae mediti cun vi sur aliaj vortoj el la traktaĵo Esenco kaj Estonteco, publikigita en la jaro 1900, kiel vi bone scias nun. Kaj mi estas rande de la fino de paĝo 295. Tiel, ekzemple, dank' al tio che la vado de tolajo sin occupas ordinare virinoi, vi en ciu lingvo havas vorton por esprimo de la comprenajo la vistino. Sed se viro ec volos occupadi sin ie la vado de tolajo, vi en tre multae lingvoi staras iam sen helpe, cae nescias ciel nomi tian homon, char nomon de viro, cio occupas sin ie la vado de tolajo, in eniam audis. I curazzado gis nun occupadis sin sole viroi, sed, ciam e caperis curazzistinoi, au virinoi possedantai ian scienzan rangon, por ili en la plei multo da lingvoi ne trovigis vorto. Por la esprimo de ilia nomo vorto, oni mesonis iam helpi al si per prescriba uso de quelche da vortoi, cae, ciam vi ancora en ilia titolo volas fari adiectivon, verbon, cotopo, tio ci estas iam tuta nebla. Estas tre interesse. Lau mi citiu el tiro, char gi attestas che Zamenhof construis la morfologion genran della lingua esperanto per la suffisso in, indicante virino in, giuste por balanzigi la rolo in. La du exemploi pri la visto cae curazzistino estas lau mi exemplo de citiu. Equilibro, iun licelis. To iu sense li estis avangarda, compreneble. Nun tempe la solvo de Zamenhof, laula pritaxo de multai homoi, a parte iunai, Esperanto parolantoi, estas tro limigita. Sed, eble, la enconduco
de nova pronomo au de nova i vorto i kiui mi diru. Respectu la rolon sen emfasi la genron, la sexon de la professiulo facte. Tio eble povis placi al Zamenhof. Ciar lia tuta celo estas che la lingvo estu flexebla, che gi ne complichigiu per hazarda e reguloi. Do, blau mi, li favorus sisteman solvon de la represento signifocele de genra egalezzo en la campo de professioi. Sed comprenible tio estas nur mia opinio, sed estas instigo por conmediti. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.